Mio nome è Ndo. Ndo il nome. Cognome Su Ndo, Kishituta, Mbaghi, Tutu, Saka, Inu. Sono un giapponese, uno di tre fratelli. 'O frate piccerillo mio è Ndi, 'o frate gruosso è Nda. Mammà quando ci chiammava pareva che era asciuta 'a messa. Di, Ndo, Nda. Io di giapponese. Il mio papà di Tokyo. Non proprio Tokyo, provincia di Tokyo. Avrao. Mia mamma invece è cinese, di Pechino. Si chiama Tihi Tin. E siccome è tantil, 'a chiamano Titina pechinese. Papà in Giappone, grande manager di grandi geishe. Urikuta. Io sono giapponese giapponese e se non faccio fotografie moro. Come un napolitano quando non canta. Solo che questo è un problema a Napoli. Perché che sa Sa foto. Madonna, tu stai facendo una fotografia, arriva un guaglione, ti leva a mano dopo, se guaglione viene con la macchinetta tua, dici vuoi tua macchinetta? È normale, a me me le darà. No, ti devi dare i soldi. E perché? È un gioco che facciamo a Napoli. E come si chiama? Un cavallo topo, eh? Cioè, se ti sei divertito devi pagare. Io mi sono divertito, ma ci fate già anche tu. Cioè, girate yen, perché sai che yen me. E si è tornata la macchinetta. Io ero tutto contento. Poi un signore piange. Signore, che è stato? Come che è stato? Un carro attrezzi, si è pigliata la macchina. E come si fa? Arriva un altro signore e dice non ti preoccupare, tu domani vai dai vigili, paga la multa e chi ti torna nella macchina. Anzi, pure i vigili fanno un cavallo ritorno. Pone l'animale non si può uccidere, ma a capitale. Catania è una regione. Tu pigli il coniglio per ricchi. Io ti ho vinto fu. Voleva in forno. Io ti ho vinto frigorifero. Ti ho vinto forno, minuto, in forno, frigorifero. Dopo una ventina di volte, o coniglio piglio Catania. È capitato. Una ricetta pipistrelli pi fritti con patate fritte. Avete mai mangiato? No. Hanno essere buono. Io cucino, mica mi mangio. Io sono cuoco, mica sono struzzo. Pigliati, e dentro ci butti olio bollente, mi raccomando, più bollente l'olio più pipistrello viene croccante. Pigliati a ma e vai nella grotta dove sta dormendo pipistrello. Zitto, zitto, per due motivi. Primo motivo, il si scende se ne fui tu rimani uno. Secondo motivo è che se ti va l'olio bollente con pepere su catacacca. Oh, pipistrello, si scende e scatta, chiama caca là sotto e papà vai in Tatiana. È capitato! Hanno due che arrivano solo da sta casa mia. Riuscite carenze, si preoccupa di noi. E invece ci fa mettere paura. Chi sono? Io sono sta gente che sempre si lamenta e che mi vuole cacciare. Sentite tutto quanto, volimmo la polizia. Si muove voleva una palle, noi forse ci salviamo tutto quanto. E quando ci vuole, ci vuole.